Amek tuɣem yid-neɣ imsefliden timseflidin n Radyu n Tizi Uzzu, yal lexmis i d-nniɣ, lawan-agi teqqimem akka yid-neɣ di tedwilt i yeɛnan aḥric-agi n ddin, anda tzemrem ad d-tefkem iseqsiyen-nwen ɣer tnuṭu n tilifun n Radyu n Tizi Uzzu ɣer 0 26 22 90 41 44. Amek tuɣem yid-neɣ tannumi ad d-ilin yid-neɣ Ccix Ɛebderreḥman Burbyag, Ccix Ṣayeb Muḥend Uyidir, ad d-rren akka ɣef iseqsiyen-nwen di temsalt-agi n ddin. Tzemrem ad d-smektaɣ tikkelt nniḍen, 0 26 22 90 41 44. 0 26 22 90 41 44. Ad neṭṭef asiwel amenzu. Ɛziz, ṣbaḥ lxir. Alo, ṣbaḥ lxir fell-awen. Lxir, lxir a gma. Merḥba yes-k, aseqsi-ik. Leɛnaya, ɣef ma teqsiḍ ccix ad yi-d-nnikem, Allah ibarek, ɣef win yeɛnan lxedma akked l'ANSEJ, win ixedmen étranger akked l'ANSEJ, tout en sachant qu'il y a un intérêt deg-s, nekk bɣiɣ ad ẓreɣ yella wacu yellan deg-s, ccɣel-agi neɣ d leḥram, neɣ d leḥlal, neɣ amek. Wagi d aseqsi-ik. Xedma l'ANSEJ. Création d'une entreprise dans le cadre ANSEJ, est-ce que... A gma, suref-iyi kan. Maɛlic, ad d-ɛawdeɣ aseqsi-ik si tazwara. Naɛam, dans le cadre, je veux créer une entreprise, bɣiɣ ad xedmeɣ un projet akked l'ANSEJ. Donc, bɣiɣ ad ẓreɣ est-ce que yeǧuz neɣ ala. Yella deg-s un crédit bancaire, hein. Donc, il a un taux d'intérêt deg-s. Donc, bɣiɣ ad ẓreɣ est-ce que lḥaǧa yeǧuzen neɣ ala. Tanemmirt a gma. Qqim dagi s ttawil n ṛṛadyu, ad nerr ɣef useqsi-k, Ccix Ṣayeb neɣ Ccix Burbya, ad d-rren akka ɣef useqsi-nni. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Gma-tneɣ Yusef, akkagi, Yusef. Ncallah Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala ad k-icfeɛ s nniya-inek-agi, mi testeqsayeḍ timsal-agi, walaw timsal cwiya yuɛren akkagi. Ɣef wayen i testeqsaḍ akka, tebɣiḍ ad txedmeḍ, ad tesnulfuḍ yiwet n l'entreprise, ad tesbibbeḍ i ṛṛezq-ik, yerna i umɛic-ik. Ur tesɛiḍ ara tawwurt mɣir l'ANSEJ-agi, xaṭer kun akin teqqareḍ xaṭer yella ccerṭ di l'intérêt. Nisba n lfayda i ṭalab l'ANSEJ, xali 1%. Je pense 1%. D lḥir-inek, lxuf a Ṛebbi, d ayennat. Walakin ak-id-yenna, ticki yettwaḥres yiwen akkagi, ur yufi ara lbanka nniḍen, neɣ ur yufi ara wa t-id-iɛawen deg wayagi, bac ad s-id-yerḍ iṣurdiyen, bac ad d-ikri-agi, ayen ay isebblen i ṛṛezq-is, ṛṛezq n wacul-is, neɣ n warraw-is. Nekki, ma yella ur k-id-iban ara anda nniḍen, ad truḥeḍ ar l'ANSEJ. Yerna kečči tura, Nnbi صلى الله عليه وسلم yeqqar-d: رفع عن أمتي الخطأ والنسيان وما استكرهوا عليه. Ayen ara tefkeḍ akka tura, mačči d times lxaṭer ara tefkeḍ, la ɣaleb d nniḍam akka i tleḥḥu, yerna ur tufiḍ ara ddimma-inek amam Allah bari'a, ur tufiḍ ara anda terreḍ anda nniḍen, bac ur txeddmeḍ ara, bac umbeɛd ad teqqimeḍ ur txeddmeḍ ara ssebba n 1%-agi, iban-iyi-d belli win i k-id-yennan xaṭi, ini-as i k-id-yessken abrid anda tafeḍ belli ulac 1%. Ma yeqqim ad k-id-ḥaci wagi 1%, ruḥ, ncallah, ma d kra n ddnub, mačči kečč ad ten-yawi. Taswiɛt i d-yennan akka Ccix Ṣayeb. Ad neṭṭef asiwel n Naɛima. Naɛima, ṣbaḥ lxir. Axir ɛlikum. Axir d rrbeḥ, weltma, seqsi-yi. Bɣiɣ ad hedreɣ akked Ccix. D acu uɣilif? Seqsi-yi a weltma. I leɛnaya-kim, sɛiɣ mmi, yesɛa 10 snin. Ma k-yeslumayen akka twalaḍ acu akka d-snernin ugar akka, tuɣal-asen ccɣel xlat, ur yeqqar azekka, ddunit yemma i d-hedder ara, yugad iɣar yugad. Kida seqsi-yi a weltma. Ṣaḥ. Tanemmirt tameqqrant, Ccix Burbya, ahat d-yerr ɣef useqsi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Asteqsi-agi ṣṣeḥ, axaṭer atan aṭas i yuzzel wawal fell-as. Meqqar, yeɛni, le 21 décembre 2012-agi. Azekka, lǧemɛa. Azekka lǧemɛa, akked la veille, am yeqqar kan ssebt, yeɛni, ya lǧemɛa akked ssebt. Tagi, d tamsalt, yeɛni, xedmen-d même les DVD fell-as, il y a même un film, yeɛni, fell-as, meqqar, yeɛni, belli ad tenger, ad tenger ddunit deg wass-agi, yeɛni, wagi yeɛtamden ɣef kra n meqqar n teqwimat, yeɛni, kan, yeɛni, n Maya-agi, matalan, leḥsabat, yeɛni, llan igduden, yeɛni, i iɛeddan, imezruyen, i tura, kini, yeɛni, walaɣ, yeɛni, akk acu d-nnan irkelli, yetbeɛ kra akkagi n temsalin di temsalt-agi, nekkni di ddin, acu neẓra? Neẓra tamezwarut Ǧebril, ɛalayhi ssalam, asmi i yesteqsa Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ssaɛa, mata ssaɛa? Yenna-yas, i melmi ad tenger ddunit? Acu i s-d-iǧaweb Nnbi ucbiḥ? Yenna-yas, ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. Yenna-yas, win akkagi i d-yesteqsan, ur yeẓri ara tamsalt-agi, u acu ad d-tiniḍ nekkini d lɛebd, yeɛni d nnabi, yeɛni Ǧebril yella ur yeẓri ara. Ǧebril anwa-t? D lmalak iqerben aṭas, aṭas ar Ṛebbi subḥanu, ur yeẓri ara. F annect-agi akk timsalin-nni nnan-d kra sɛan, yeɛni, leḥsabat, neɣ sɛan ittiṣalat akked lɛilm lɣayb-agi akk-nni. Fi lḥaqiqa, nekkni newwi-d yiwen i yesɛan ittiṣal akked Ṛebbi subḥanu, wa huwa Ǧebril ɛalayhi ssalam. Ihi tamsalt ar ɣur-neɣ inselmen tefra, belli yiwen ur yeẓri ara melmi. Yiwen. Tagi d tamezwarut. Tis snat, llant lɛalamat ar ɣur-neɣ di ddin lislami, llant lɛalamat lkubra, llant lɛalamat ṣṣuɣra. Lɛalamat lkubra-yagi, lɛalamat ṣṣuɣra, aṭas ulac-itent. Mazal ur t-id-nnan ara. Ana, yeɛni, ad nawi kan mital. Nnan-d, matalan, yella yiwen n lḥadit ɣef Nnbi ucbiḥ, yeqqar-d: لا تقوم الساعة حتى يقتل المسلمون اليهود، وحتى ينطق الحجر والشجر ويقول كذا كذا، تعالى فإن من ورائي كذا. Tagi d tamsalt atan tebɛed mliḥ, mliḥ. Xaṭer inselmen ur sɛin ara lqewwa, ur d-tuɣal ara lḥaḍara amek tella zik, ukli, yeɛni, ulac lasbab-ines. Yeɛni, nekkni nessebɛed awal-a mliḥ, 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 tagi, i wakken ad nekkes lxuf aṭas, axaṭer-nni ṣṣeḥ, xaṣatan ula d wigad dagi lprimaire, sliɣ kra akkagi, yeɛni, yuɣal yugad yiwen kada deg uxxam, ad twalin ukli, fi ɣaḥt liɛlam-agi, ẓriɣ liɛlam-agi yewɛer mliḥ. Twali akkagi, twalin ukli acu yeḍran irkelli, tsunami-nni kada, as-tini yuɣal d lxuf deg yexxamen, nekkni ad s-nekkes lxuf. Yeɛni s radyu, maṭṭaf-agi n Tizi Wezzu, i yakk wigad yellan, amek i qqaren akkagi tura deg yexxamen, wigad ay yetteslen, belli wagi mačči d ṣṣeḥ, mačči d lḥaǧa, yeɛni, yebnan ɣef lsas, ala Ṛebbi i yeẓran tamsalt-agi, u lɛalamat aṭas, aṭas i yellan di ddin-nneɣ, ulac-itent, ur d-banent ara, idan ma ur d-banent ara, mazal, yeɛni, amek i qqaren akkagi tura, ar zdat, mazal tudert ar zdat. Tamsalt nniḍen, lɛebd ad yexdem ayen i yelhan, amek i s-yenna winna, yenna-yas yiwen uṣaḥabi, yenna-yas: متى الساعة؟ I s-yenna-yas Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: وماذا أعددت لها؟ Acu i s-d-theggaḍ? Nekkni ad nexdem lxir, ilaq, surtout dderya-nneɣ, ad s-nini, nekkni, yiwen ad ixeddem, ad yeṭṭef di Ṛebbi, win yettẓallan, ixeddem lxir, wagi akka, ad s-nini wagi, xaṭer tagi d tamsalt mačči n lfiqhiyya, fikriya akteṛ. D wagi d leǧwab, yeɛni, wallahu aɛlam. Ad neṭṭef asiwel nniḍen, ulac 26 22 90 41 44, illa asiwel, ur skiddbeɣ ara, Raḥim, Naṣira. Naṣira, ṣbaḥ lxir. Lxir a madame. Axir a weltma. Aql-ikem srid ak Ccix Ṣayeb Muḥend Yidir, ak Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, efk-d aseqsi n weltma. Lxir a Ccix, bɣiɣ ad kem-seqsiɣ ɣef tẓallit. Mi d-ḥḍer ad ttẓallaɣ, sɛiɣ ayen din, tettuɣ ayen din. Ma d-iniɣ Allahu Akbar, des fois qqareɣ-as balak mačči akka i ilaq ad t-id-iniɣ, des fois ad ɛeggḍeɣ, des fois ad t-id-iniɣ mertayen tlata, ma qqareɣ surat Lfatiḥa, toujours ttaggadeɣ ad yili sxeṣreɣ-tt, sɛiwdeɣ mertayen tlata, ma xedmeɣ ssuǧud, toujours ttḥifuɣ ad yili ixuṣṣ, ṣafi ttɛawadeɣ-as, des fois xedmeɣ ssajda mertayen tlata, tettuɣ ayen din, ttaggadeɣ belli taẓallit-iw ur tessaweḍ ara, même si ẓriɣ belli xedmeɣ akken i ilaq, meɛna toujours ttaggadeɣ. Bɣiɣ ad kkseɣ lxuf-agi. Dehmed aseqsi-m. Toujours qqareɣ-d Lqur'an, meɛna toujours ttaggadeɣ. Dehmed aseqsi-m a weltma, tanemmirt, teqqim-d akkid-neɣ s ttawil n ṛṛadyu Ccix Ṣayeb Muḥend Yidir. Ahat d lweswas, amek i teqqarem, d lweswas min cciṭan. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, weltma-tneɣ Naṣira-agi, ɛṭiha ṣṣeḥḥa f sswal-agi, d ayen i tt-iceɣben, yerna d ayen izmer ad tt-yessiweḍ, kun ur ttawal ara i ujab iqemen, tezmer ad tt-yessiweḍ ad teǧǧ taẓallit akk tikkelt. Wagi d lweswas, neɣ tutlayt n lqas, mustenkeḥ bicek, wagi ikcem-itt ccek, cukkteɣ même luḍu yettuɣal-as-id aṭas n leḥwal. Surtout ayen yeɛnan lɛibada, ayen yeɛnan taẓallit, ayen yeɛnan luḍu. Weltma-tneɣ ddwa-ines, Ilaq ad tesseḥbes iman-is ɣef yiwet la décision, lqarar, tura tɛedda ad tẓall. Cka tɛeddiḍ ad tẓalleḍ a weltma-tneɣ, nniḍ Allahu Akbar, kemmi nniḍ ur cukkeɣ ara ad tzemreḍ ad tkecmeḍ di tẓallit qbel ad d-tiniḍ Allahu Akbar. Kemmi gar tenniḍ-t-id, ur smeḥsis ara. Kemmel. Armi inna-m tẓulleḍ, icekk, yuɛer tura icekk, am iniɣ i tẓallit, tecka tcakteḍ belli tẓulleḍ snat neɣ tlata. Maɛlic, ẓẓall tlata, xdem ssuǧud lbeɛdi, mbeɛd. Walakin ḥwaǧ-agi, nniɣ-d Allahu Akbar, neɣ ur d-nniɣ Allahu Akbar, ad akk ad teṭṭawaɛeḍ, ad tuɣal taẓallit-agi ẓẓayet. Ad tuɣal, qqaren lmacqqa i lɛibada, mɛa lweqt cwiya cwiya, ad tnezfeḍ, ad tseǧǧeḍ. Tagi d lweswas n cciṭan, i kem-isgririben, ad kem-iṣawlen ar yifri, ad teǧǧeḍ akk taẓallit, yerna i luḍu kif kif. Yella yiwen ad k-iqqar, cukkteɣ, ixṣir luḍu, ixṣir aɣru, cka ad ikcem lweqt n tẓallit, ɛedda ad taɣeḍ luḍu, umbeɛd ayen i d-yusan, kemmel. I tẓallit kif kif, ɛedda ad tẓalleḍ, Allahu Akbar, kcem di tẓallit, acu ma ɛedda lfara'iḍ n ṣṣalat-nni, widak-nni bedd fell-as. Ama wiyaḍ nniḍen, yusa-d lweswas, ur d-yusa lweswas, ur ttarra lbal ɣur-sen, xaṭer ma qad ar taggara n wayagi-nni, taggara n wayagi, wagi mi d-yettweswisen bac ad teǧǧeḍ taẓallit. Kemmi ilaq ad teṭṭfeḍ, yerna daymen awi s ṛṛay ixef n wayagi. Iweswes neɣ iqqim, kemmel-itt. Akken i tkemmleḍ, tkemmleḍ-tt. Akka, mɛa lweqt, cwiya, cwiya, ncallah, ad iruḥ lweswas-agi, yerna ad tuɣal taẓallit-im ẓidet, yerna xfifet, d ayen ad kem-iǧǧen ur tettaǧǧaḍ ara akkit. Ncallah, ad kem-id-yefk Ṛebbi, ad kem-id-yefk Ṛebbi ayen ad kem-iwellhen, ur tuɣal ad tesmeḥsiseḍ ara i lweswas-agi, yerna, ncallah, yerna aṭas, mačči weḥd-m, mačči weḥd-m, a weltma-tneɣ, imi yeḍra wayagi, aṭas n lɛibad yeḍra wayagi, yerna aṭas i ssneɣ, lḥemdullah, ḥlan, walakin ilaq ad tesmeḥsis, nettekka-as neqqar nnaṣayeḥ-agi, ad tesmeḥsis. Ilaq ad tketreḍ si listiɣfar, Ccix Ṣayeb Muḥend Yidir. Ad yili asiwel nniḍen, Raḥim, alo, ṣbaḥ lxir. Ṣbaḥ lxir a gma. Gma, ṣbaḥ lxir. Nesḥissef aṭas, aṭas, gma-tneɣ, nessaram imsefliden, timseflidin, kenwi d-yesmeḥsisen lawan-agi, ma tessiwlem akka ad tefkem iseqsiyen-nwen, teqqimem kan akka yid-neɣ s ttawil n tilifun, i wakken ad d-iɛeddi useqsi-nwen amek ilaq. Ḥsen, ṣbaḥ lxir. Axir fell-awen. Axir a gma, seqsi-yi. Salam ɛlikum. Wa ɛlikum salam wa rahmatullah. Bɣiɣ kan ad steqsiɣ ccix ɣef yiwen l'amr. Ulac uɣilif, aql-ik srid. Ay d-isel ccix. Salam ɛlikum. Aql-ik srid yid-s. Ad k-nsel, ad k-nsel. A ccix, bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ kan ɣef lɛaqiqa, ncallah, ma irad Ṛebbi, ma armi ɣur-i ṣṣebyan. Naɛam. Bɣiɣ ad ẓreɣ exactement lɛaqiqa amek i tt-xeddmen. Naɛam. A gma, seqsi-yi. Nniɣ-as, lɛaqiqa, bɣiɣ ad ẓreɣ amek xeddmen lɛaqiqa. Naɛam, amek tettili lɛaqiqa. Nefhem-d aseqsi-k, qqim daki yid-neɣ s ttawil n ṛṛadyu. Ccix Burbiya. Di-ǧaweb neɣ Ccix Ṣayeb, yiwen s yiwen. Anɛam, lɛaqiqa d ssunna n Nnbi ucbiḥ, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yella, ma yella, yeɛni yiwen yefka-yas-d Ṛebbi, ama d dderya, ama d aqcic, ama d taqcict, ilaq ad tezluḍ, ama axerfi, ama sin. Akka i d-yusa di lḥadit, yella anda iqqar-asen-d ma yella d aqcic tferḥeḍ mliḥ, yelha ad ternuḍ yiwen nniḍen, yeɛni sin. Yella u teqcict-nni, axerfi neɣ sin, yeɛni yella yezla yiwen yelha. Tagi d tamezwarut, amek xeddmen win yesɛa ara, yeɛni lɛaqiqa d ad d-tawiḍ ḥaǧa-agi min lɣanam, akkaki, ama d axerfi, ama d, ad tezluḍ i wudem n Ṛebbi, ad tṣeddqeḍ cwiya, ad teččeḍ cwiya. Tagi, yeɛni, telha i llufan-agi ad d-ilalen, Ṛebbi ad ibarek di lxedma-agi, ad ibarek, u ad ikkes l'ada fell-as, ad ikkes l'ada, yellan ssunan nniḍen yetteddun ugd lɛaqiqa-agi, ɛla kulli ḥal, ilaq ad ilin yisin wagi, ad ikkes cwiya n ccɛer, matalan, i d-yewwi cwiya cebbub-ines, ad ten-iwzen kra n lfeḍḍa, mbeɛd ad ten- Ccix Ṣayeb. Usbuɛ akkagi. Yeɛni, mi iɛedda, yeɛni, ssmana fell-as, yiwet n ddur fell-as, ad iwzen, mbeɛd acḥal i d-wwin n lfeḍḍa, ad ten-iṣeddeq. Tagi tani tetteddu deg lɛaqiqa, ad s-isemmi raqem xames sabuɛ, yeɛni, ass wis sebɛa. Ass wis sebɛa. Tagi lɛaqiqa, ulac i yeɛni aṭas. Ad yawi nniya, ad yeddu lḥaǧa, ad yečč cwiya, ad yefk cwiya i lfuqara u lmasakin. Lbarakat. Lbarakat. Ad neṭṭef asiwel n Naɛima, Naɛima d-yuɣalen yid-neɣ waqila. Alo. Ṣbaḥ lxir a Naɛima. Nekkini, mmi yettawi, yeqqar kul ass ttarguɣ-tt. Netta yettẓalla, yeqqar kul ass ttarguɣ-tt, ttẓallaɣ i targit. Netta yettẓalla. Nekk ttarguɣ-tt, ttẓallaɣ. Dinna. Tanemmirt tameqqrant. Aql-i ṭṭfeɣ kan akka cwiya ɣef tedwilt. Mačči tefsir iḥlami. Mačči, aqcic-agi, bismillah ar-Rahman ar-Rahim, tmatneɣ Naɛima, balak iḥeyyer-itt lḥal-agi n mmi-s, imi yettargu yir targit, cukkeɣ d ayen i t-yessexlaɛen, balak d ayen i t-yeskarayen deg yiḍ. Tagi, yezmer yiwen akka, leqrar-as yerqu, qbel ad yeṭṭes, ad iɣer قل هو الله، قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس, ɣef ifassen-is. Umbeɛd ad yeslef ɣef uxenfuc-is, ɣef yidmaren-is. Ad yeṭṭes, ncallah, neḥtam yeswa ciṭuḥ n waman yerqan d lɛali, mɛa lweqt-agi, ad s-iruḥ wayen, wigi leḥlam lmuzɛiǧa, yezmer yiwen ad tent-yargu yir targit. Qrad tirga mxalfa, walakin yir targit, yerna weltma-tneɣ tesɛa lḥeqq imi tetqelleq, ɣef wayen i d-yenna zgelli Ccix Ɛebderreḥman, arrac akk taggara-agi, dderya, yuzzel lexbar-agi, ddunit ad tfak le 21, yerna même ttikin, même kra n les chaînes akken imaṭṭafen n tilivizyu, i tmura nniḍen, sskanen-d les films n taggara n ddunit. Meɛna, mi walant, as-tiniḍ ṣṣeḥ, waqila yetteddu-d wayagi, nekk ḥeḍreɣ-as i uqcic amecṭuḥ, iwala nitni yettru, yettru, yugad d ṣṣeḥ. Yerna wagi d lǧehl. Wagi, ilaq ara ad d-iḥekku fell-as akteṛ min llazem, neɣ d umuyt ad yuɣal, ad ikcem i tuffɣa n ubrid-nsen. Berka gma-tneɣ zgelli, i s-yennan, berka ad nexdem dduɛa-nni, lmulud lǧadid, burika laka, ad s-nini i gma-tneɣ d-isawlen zgelli, i d-isawlen ccix, dduɛa-nni, ad s-nedɛu dagi syagi, burika laka fi lmuhub wa cakarta lwahib, wa ruziqta birrah wa balaɣa acuddah. I gma-tneɣ-agi, ad s-ibarek Rebbi deg wayen ad d-yernun akka, u ncallah ad iffeɣ d abrid n ṭṭaɛa n Sidi Rebbi, d ṭṭaɛa n lwaldin-is, ncallah. Allahumma amin. Ad neṭṭef asiwel nniḍen. Sliman, ṣbaḥ lxir. Salam ɛlikum. Wa ɛlikum salam wa rahmatullah. Seqsi-k a gma. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix ɣef yiwet temsalt, listimaɛ ila l-aɣani. Parce que llan kra n lɛulama i k-iqqaren mizmar cciṭan, llayli rraqs et tout, lḥukm lmusiqa akk en général. D'accord. Tanemmirt a gma. Qqim dagi neɣ s ttawil n ṛṛadyu. Ccix Ṣayeb neɣ Ccix Burbiya. Derma ɣef useqsi. Nnuba, nnuba. Ccix Burbiya. Yagi bal ḥaǧa. Naɛam, tagi, njaw-d yiwen ubrid fell-as, ɛla kulli ḥal, bac ad yefhem yiwen, yani, rubbama ur yesli ara, neɣ ur yelli ara. Tamsalt n lɣina, yuzzel wawal fell-as lfuqaha, imusnawen n zik. Imusnawen n zik, ma kini mizmar, walakin acu lmeɛna-ines lḥadit? Mačči kan imi tesliḍ lḥadit, lmeɛna-ines ad d-tawiḍ iḍ lḥukm-ines, ḥlal neɣ ḥaram. Ilaq ad twaliḍ acu d-nnan imusnawen, lfuqaha imezwura. Lfuqaha imeqqranen imezwura, ula ma qqaren-d ḥaram. Tagi d tamezwurt. Truḥeḍ Imam Malik, yeqqar-d wagi ur t-selleɣ ara, matalan. Yeɛni ur yelli ara di lḥukm n lḥaram. Tagi d tamezwurt. Imusnawen imeqqranen i nettabaɛ nekkni, am Imam Malik, ssada lmalikiya, ur d-yenni ara ḥaram. Ur d-yenni, illa yeqqar-d wagi nekk la uḥebbiduh. Yeɛni wagi, ttaǧǧaɣ-t, ttwaliɣ Lqur'an d awal n Rebbi, d winna yeɛni yesɛan, yeɛni aṭas, hada ma kan, d ay d-yenna. Tis snat, yusa-d yiwen n lɛalem nniḍen, yeɛni mbeɛd-ines qqaren-as Ibnu Ḥazm. Ibnu Ḥazm-agi d lfaqih ameqqran, yewwi-d laḥadit irkelli, anda yella lɣina-agi, lɣenna, anda yella lmizmar-agi d-yenna, anda yella ṭṭbel, anda yella, acu d-yenna, yenna-d nekkni nettwali awal. Ma yella awal yella deg-s rregmat, yella deg-s ssebbat, yella kada, yenna-d ḥram. Ma yella ad tesleḍ ayen n diri, ur tezmireḍ ad tesleḍ ula deg argaz, d baba-k, d yemma-k, d kada, ula weḥd-k, yenna-d lkalam, yeɛni d lkalam d awal, qabiḥuhu qabiḥ, ḥasanuhu ḥasan. Ma yella d awal, yeɛni, yellan ulac deg-s, neɣ yelha, kada, yenna-d ulac walu deg-s. Tagi d tamsalt, ɣef annect-agi yiwen ilaq ad d-yawi ccedda, anda ulaḥedd lfaṣel. Tis snat, tis tlata, rubbama, Lqur'an Lkarim ulac wala laya i d-yennan akkagi, clair et net. Am yeqqar ixṭat layat, muqat layat lmuḥkama, wala layat lmutacabihat. Laya lmuḥkama, yeɛni, clair et net. Y a pas, yeɛni, tafḍa sin ṛṛayat daxel-is. Yiwen ṛṛay kan. Am akken yiwen taẓallit tefraḍ, ɛcan d lferḍ. Xaṭer Rebbi d wa aqimu bi siɣat l-amr. Mais ma yella truḥeḍ twaleḍ akka kalima-agi, ameslay-agi n lɣina, i Lqur'an ur t-tettafeḍ ara. Bal rubbama di lḥadit ad tafeḍ nnbi ucbiḥ di lɛid, asmi i yella ṭṭbel deg uxxam n nnbi, n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, tella Ɛica, tewwi-d kra tullas akkagi, mi qqaren akkagi tura, ṭṭbel akkagi, ttɣennint. Ɣina, akkagi warad ɣina, Fa yenna-yas Abu Bakr Ṣṣeddiq, yenna-yas: "Acu-t lɣina-agi, acu-t lmizmar-agi deg uxxam n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam?" Yenna-yas Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-yas: "اتركهم يا أبا بكر فإنه يوم عيد." Ukan i yella d leḥram, ula d yawm lɛid ḥaram. Nekk ad k-inin yawm lɛid. Ih, yawm lɛid, deg wass n lɛid ad txedmeḍ ayen yellan ḥaram? Non. Ça veut pas dire belli wass n lɛid ḥlal, maɛlic, anda nniḍen yeɛni ḥaram. Ɣef wannect-agi tamsalt-agi, yeɛni d tamsalt anda ara imusnawen, yeɛni tkeččem di lmikru, tkeččem di l'umur, yeɛni akka i d-nnan, yeɛni imusnawen imeqqranen. 11 d uzgen dagi ɣur-neɣ ɣef lmawji n Radyu n Tizi Uzzu, d lawan ad nsel izwal n uɣmis n 12. Tirak Tasaɛdit, Tirak, ṣbaḥ lxir. Aselway n tmurt n Fransa di tirza-ines ɣer Lezzayer iseḥres ɣef lemxalṭa gar snat n tmura anda i ttwastenya sebɛa leɛqud deg yeḥricen yemxalafen. Ttusbeddent di lwilaya n Tizi Uzzu 67 n iseqquma n tɣiwanin i d-yettheggin igrawen-nsen ara yebdun leqdic deg uɣmis ad d-nuɣal ɣer leqdic-agi si tɣiwant n Tizi n Tlata. Di ccher n nuvember iɛeddan, srabes laman n tmurt-nneɣ xebbren-d akken tiwaɣiyin iberdan i d-yeḍran di tallit-agi glant-d s 55 n lmuta d 1534 n imejraḥen. Deg yidles, axxam n yidles n Mulud Mɛemmri i wass-agi ad d-isdaya tadwilt tis xemsa n rreḥba n tektabin, tajmilt-a yuɣalen i sin n imyura Meḥfud Qeddac akked Malek Ḥeddad. Tadwilt tacerɛit n ddin mazal ad tkemmel akka dima yid-wen alammi d ttnaṣfa n wass, Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, Ccix Ṣayeb Muḥend Yidir dima akka yid-neɣ, ad d-rren ɣef iseqsiyen-nwen ɣer 026 22 90 41 44. Ad neṭṭef asiwel n Lamya. Lamya, ṣbaḥ lxir. Lamya, ṣbaḥ lxir. Lamya, nesḥissif aṭas, aṭas, Raḥim. Nessaram ad d-tɛiwed si dqiqa ɣer tayeḍ i wakken ad d-tefk aseqsi-is. 026 22 90 41, 026 22 90 44, asiwel nniḍen. Alo, ṣbaḥ lxir. Nniɣ tadwilt tacerɛit n ddin tettkemmil akka yid-wen alammi d ttnaṣfa n wass. Alo, ṣbaḥ lxir a weltma. Lxir fell-awen. Lxir. Bɣiɣ ad kem-steqsiɣ neɣ ad steqsiɣ ccix-agi. Ulac uɣilif, aql-ikem srid ak ccix Ṣayeb. Yezmer lḥal aseqsi-agi-inu en dehors n, ẓriɣ uɣeɣ-d a weltma ayaziḍ. Uɣeɣ-d ayaziḍ, mi t-xedmeɣ, sliɣ-t-id dinna, mi t-xedmeɣ, lliɣ l'estomac-nni ufiɣ amesmar daxel-is. Amesmar. Mbeɛd amesmar-nni, daxel, yella daxel l'estomac-nni, amesmar-nni, il est entouré de, daxel de petits sacs. Jusqu'à la moitié, amesmar yella, yenna-d urgaz, numéro 4 waqila. Tfehmeḍ-iyi? Ɛawed kan. Ulac uɣilif, ɛawed, ɛawed kan aseqsi-im. Acu d-yerna akk umesmar-agi? Anɛam, ufiɣ-t daxel l'estomac n uyaziḍ. Ih, normal. Telluẓ, tufa amesmar, tečča-t. Yedda d lḥaǧa, ur sliɣ ara mliḥ acu d-theddrem kunwi. Kemmel aseqsi-im a weltma, kemmel aseqsi-im. Aseqsi-inu, bɣiɣ ad ẓreɣ est-ce que ayaziḍ-agi iṣeḥḥa, nezmer ad t-nečč neɣ amek ara xedmeɣ? Fehment tamsalt-im a weltma. Tanemmirt. Qqim dagi neɣ ssawil neɣ d Ccix Ṣayeb Muḥend Yidir. Bismillah. Weltma-tneɣ, ayaziḍ-agi ulac fell-as, iḥell ad t-teččeḍ yerna ncallah s lbaraka. Ayen i d-yeddan, ttagad kan ma yella iṣedded, ma yella kra i yexdem di l'estomac, kkes kan lǧiha anda yella, ayen nniḍen akk ulac lmaḍerra, yerna iḥell, u s lbaraka di tɛebbaḍ-nwen. Dalila, ṣbaḥ lxir. Lxir fell-awen. Lxir d rrbeḥ a weltma. Seqsi. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix. Ulac aɣilif, aql-ik msayed. Ma truḥeḍ ɣer tmeqbert tamerḥumt, bac ad ẓreɣ ṣṣura-m testɛiḍ. Naɛam. Anta ṣṣura i ilaq ad ẓreɣ? Ṣṣura i ilaq ad ẓreɣ n umerḥum. Bɣiɣ ad ẓreɣ ṣṣura. Ulac aɣilif. Ṣṣura ara s-qqareɣ. Ulac aɣilif, Dalila, qqim dagi neɣ ssawal n ṛṛadyu. Ccix Burbia, hata d-yerra ɣef useqsi. Naɛam, tagi tamsalt, yeɛni, ur d-yetbet ara akkagi di ddin-nneɣ, taṣuret biɛiniha, ad teɣreḍ. Ur d-iḥedded ara. Ur d-iḥedded ara taṣuret, ad teɣreḍ ɣef yiwen yemmuten. Nekni, ayen i d-iḥedded d'abord lḥadit, d dduɛa. Ad tekcem ɣer tmeqbert, ilaq acu ad d-tini, اللهم أنتم السابقون ونحن اللاحقون. As-tedɛuḍ tani s lɣufran. A Ṛebbi ɣfer-as, semmeḥ-as, tjawez ɣef ssayi'at-ines, tjawez ɣef lɛadab, madam yetbet-it deg laḥadit belli yella lɛadab i yellan, leɛtab n uẓekka yella, llan aḥadit deg wannect-agi, Lqur'an ulac, walakin di laḥadit yella leɛtab uẓekka, as-tiniḍ, a Ṛebbi, yeɛni xeffef fell-as, ad ixeffef fell-as leɛtab uẓekka. Wagi i yellan di laḥadit, wagi yeḥwaǧ win immuten. Ama ayen ayɣer yiwen taṣuret i wakken ad yawi lajer wagi yemmuten, ayen i teɣra yelha, ama d taṣuret tameqqrant, ama d tamecṭuḥt, ama timecṭaḥin-nni, ad d-awin nniya, kul lḥasana s lɛecṛ ḥasanat, 10 n lḥasanat, u ncallah ad yaweḍ, ncallah, ɣef wagi i yellan di tili-as, yeɛni di tmeqbert, ncallah. Neṭṭef-d asiwel nniḍen berra usawaḍ kan, Ccix Ṣayeb, yenna-d, hal ya tara yezmer akka ad yeẓẓal ṣalat lmeɣreb qbel ad tekcem, qbel lweqt-is? بسم الله الرحمن الرحيم. D ayen i d-yenna Sidi Ṛebbi subḥanahu deg wawal-is, إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Gar timsal ulac amɛihen deg-sent, ulac ayen ad t-yesqerben. Xerṣum, tura ad d-tiniḍ am tẓallit n ṣṣbeḥ, ad ẓalleɣ qbel ad yadden lefjer wis sin, neɣ ad ẓalleɣ lmeɣreb qbel ad yekcem lmeɣreb. Axaṭer llan, amek i sen-qqaren s tutlayt tacerɛit, llant lḥaḍiratin lmuctarikatin. Ṭṭhur d lɛaṣer, ma d tikkelt ḥetta i lweqt ḍaruri, ama qrib ad yekcem lmeɣreb, illa lmeɣreb d lɛica. Widak-nni, yezmer yiwen ad yejmeɛ, ma tella ssebba. Tikwal ssebba d ageffur, tikwal d adfel, tikwal balak d ṣṣafar, tikwal d azɣar. Azɣar akken i yetbet ɣef Nnbi صلى الله عليه وسلم, xedmen-t i Lmadina, tikwal من غير حر ولا مطر, akken d-yenna Ibn Qudama. Tagi ad tẓall lmeɣreb, ayen i d-hedreɣ akka, taẓallit qbel lweqt-is tebṭel. Fehmtini? Ḥaca ma yella i tewwurt-agi n wejmaɛ. Ajmaɛ, yejmeɛ ccix ɣef aǧal ugeffur, yejmeɛ yiwen isufren i ṣṣafar-ines, yejmeɛ gar ṭṭhur d lɛaṣer, yerna ad yejmeɛ ad iqeṣṣer tiẓal snat snat, ad yejmeɛ gar lmeɣreb d lɛica, meɛnaha ma yekcem lmeɣreb. Ur yezmir ad iẓẓal ṭṭhur, tura qbel ṭṭhur, ad yejmeɛ lɛaṣer. Ṣṣeḥ lɛaṣer tzemreḍ ad t-id-tesqerbeḍ, xaṭer tjemɛeḍ gar-asen. Lmeɣreb kif kif, tzemreḍ ad tesqerbeḍ lɛica, neɣ ad twexxreḍ lɛica mbeɛd lmeɣreb. Bṣeḥ bac ad tẓalleḍ lmeɣreb qbel lweqt-is, a weltma-tneɣ, taẓallit-agi, u tebṭel, u ad s-iɛawed yiwen. Ma yella yexdem-itt, ilaq ad s-iɛawed akken i qqaren lfuqaha lmaliki, ad s-iɛawed abadan. Melmi i s-id-iban awal n tcerɛit ineṣwaben deg-s, ilaq ad s-iɛawed. Wallahu aɛlam. Ulac 26 22 91 44. Fatiḥa, ṣbaḥ lxir. Alo, ṣbaḥ lxir fell-awen. Axir d rrbeḥ a weltma, seqsi. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix. Acu ɣil? Aql-ikem srid, Ccix Ṣayeb. Salam ɛlikum a ccix. Aseqsi-m a weltma? Tella weltma terna teqcict lyamat-agi. Kulci mebruk. Terra-yas isem Malak, ur ẓriɣ ara ma yelha yisem-agi neɣ xaṭi. Nekk d aseqsi. Ma tzemrem ad yi-d-tefkem numéro n ccix, sɛiɣ kra iseqsiyen, bɣiɣ ad s-seqsiɣ. Qqim-d akka ɣer berra usawaḍ a weltma. Tanemmirt tameqqrant, ruḥ di lehna, Ccix Ṣayeb neɣ Ccix Burbi, ddan ɣef useqsi-agi. Tamsalt n lasma, a Ccix Ṣayeb. Asma, wagi Malak min aḥsen lasma. Malak. Malak. Malak, Malak, isem n teqcict. Imam, xaṭer illa Malik, illa Malak, illa wagi. D taqcict, yuzzel, yeɛni, isem-agi atan ttsemmin aṭas lɛibad s-is, ulac fell-as, yerna yecbeḥ, mi d-iṭṭeɛ, yettcebbih yiwet n lmexluqat tinegazin n Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, ulac fell-as, kulci mebruk, u ad ibarek Ṛebbi i leɛmer-is. Ad neṭṭef asiwel nniḍen. Alo, ṣbaḥ lxir. Alo, axir fell-awen. Axir d rrbeḥ a gma, seqsi-k. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix ɣef usfel. Wigad-agi isellun iseflawen, est-ce que d leḥram ma txedmeḍ lebnyan ajdid, neɣ tkecmeḍ axxam, neɣ tuɣeḍ lḥaǧa, ma txedmeḍ asfel, est-ce que d leḥram neɣ mačči d leḥram? Nfehm-d aseqsi-ik a gma. Qqim dagi yid-neɣ s ttawil n ṛṛadyu Ccix Burbiya. Ṣaḥit a weltma. Tanemmirt. Tagi d tamsalt iǧuz, iǧuz ad tezluḍ, yeɛni, ad tefkeḍ lweɛda, ad txedmeḍ lweɛda, ma ad k-d-yefk Ṛebbi lḥaǧa. Ama d dderya tenna-d lɛaqiqa, ma yella d lebni, tekfiḍ axxam, ad txedmeḍ akkagi lefṭur, ad d-tɛerḍeḍ, ama wigad i tessneḍ, ama wigad i ixuṣṣen, ama d wigad yesɛan, ama yaǧuz, yeɛni, yaǧuz ad txedmeḍ akka. Lmuhim, acu ilaq ad yekkes yiwen, ilaq ad akken ad yezlu dinna, ɣef idammen, ad yessurmes ukelli. Tagi ukelli d ccɛawada zik, yusa-d lislam-nni, ccɣel-agi ukelli d nnaǧasa, ur tessemseḍ ara lḥaǧa s idammen, ukelli, wigi-agi ma ulac ara. Ma yella d lweɛda ay yexdem, ad yezlu, neɣ d ṭṭɛam ay yexdem, bla ma yezla, amek i yewɛa, amek i yebɣa, yaǧuz. Wagi cukran lillah, qqaren-ak wagi d ccukr, ad icekkeṛ Ṛebbi subḥanu ɣef wacu i s-d-yefka. Wallahu a'lam. Lamia d-yuɣalen yid-neɣ. Lamia, ṣbaḥ lxir. Alo. Ṣbaḥ lxir a weltma, seqsi-yi. Alo, axir, ṣbaḥ lxir fell-awen. Axir d rrbeḥ, seqsi-yi a weltma. Bas, ccix, ɣef tẓallit, amek i tettẓalla? Nekk xeddmeɣ. Après, ma awḍeɣ tameddit, rkul ma awḍeɣ ǧwayeh n 5, teɣram-aɣ-tent rkul. D acu ma tent-ɣermeɣ akken, tellement ɛegguɣ, ttẓallaɣ s iɣimi. Ad qqimeɣ, ad tent-ɣermeɣ, ad ɣermeɣ ṣṣbeḥ ttẓallaɣ si lweqt-is. Qbel ma ruḥeɣ. Ma ẓẓhur, rkul, lwasiɛ, lmeɣreb, lɛica, ttẓallaɣ-tent s iɣimi. Nfehmet tamsalt-nni. Tanemmirt. Nfehmet tamsalt-nni, qqim dagi s ttawil n ṛṛadyu. Ccix Ṣayeb. Timsal-agi n zwara si zgelli, weltma-tneɣ-agi, lweqt-nni lfaḍur, tezmer ad tẓall, ad tẓall ṭṭhur, tura s lweqt n zzawal, tezmer lweqt n zzawal, atan presque ǧwayeh-nni n 1, wala leǧwameɛ n tẓalla beɛd 1:20. Lweqt-nni ad testeɛfu akkenni, tezmer ad tẓall, ad d-teḥtil amkan di lbiru-ines, kan akka, amerṣu n lkaɣeḍ, ad tẓall ṭṭhur. Xaṭer ma tugad ma yella ur tessawaḍ ara lɛaṣer s axxam, ad tejmeɛ ṭṭhur d lɛaṣer. Ma yella teḥṣa belli ad taweḍ lɛaṣer s axxam, ad teǧǧ ma tewweḍ s axxam. Bṣeḥ, lmeɣreb tura lɛibad akk ttilin deg uxxam. Ẓer amek i d-tettaǧǧa akk ɣef tikkelt, yeɛni ma nefka nnaṣiḥa, ma deg ubrid-agi ad tkemmleḍ, lɛiyadu billah, ad yaweḍ wass adan tjemɛeḍ-tent, umbeɛd tuɣal tẓalleḍ s tɣimit, ad yaweḍ wass ad teǧǧeḍ akkit. Akka, xid uzin ad teǧǧeḍ akkit. Tjemɛeḍ-tent s tɣimit, ad teǧǧeḍ akkit. Ɣef akka aytma-tneɣ, weltma-tneɣ, nefka nnaṣiḥa n ugmam akka, imi budden lxir, ṭṭhur d lɛaṣer, surtout ṭṭhur, ad tẓalleḍ deg uxeddim-inem. Am akken yesɛa nṣ n ssaɛa n lfaḍur, ad d-teḥtiḍ amḍiq dinna, yerna d leqder. Amer n widak i mi-yezzin, tecka tḥafeḍ tẓallit-im i lweqt-im. D leḥtiram, d aqader, ad kem-qadren. Ma teggadeḍ belli lɛaṣer ur telḥaqeḍ ara s axxam, maɛlic. Ẓẓall ṭṭhur d lɛaṣer, jmeɛ-iten. Jmeɛ tqeddim, yerna ulac aqeṣṣer deg-sent. Ma d lmeɣreb, ur tesɛiḍ ara ssebba bac ad teǧǧeḍ ama yeffeɣ lweqt-is, ad tekcem lɛica. Lɛica atan iban ad kem-iṭṭef lḥal akid deg uxxam. Ma yella ur kem-yettaṭṭaf ara, ma yella ur kem-yettaṭṭaf ara lmeɣreb deg uxxam, tin d tamsalt nniḍen, ticki ad tawḍeḍ, ad tẓalleḍ lmeɣreb lweqt-nni tewwḍeḍ, umbeɛd lɛica. Bṣeḥ ad kem-nesɛa mliḥ, mliḥ, astehzi-agi ad kem-issiweḍ ar tiǧǧin. Tẓallit. U yerna ayagi ur t-yettmenni ḥedd ḥetta i yiwen. U ncallah Rebbi subḥanahu wa taɛala ad kem-yawi deg uberdan n lewqam. Yasmin, ṣbaḥ lxir. Alo, xir fell-awen. Axir d rrbeḥ a weltma, seqsi-yi. Bɣiɣ ad seqsiɣ ɣef ccix-nni, qqaren belli kan c'est la fin du monde. D acu bɣiɣ ad ẓreɣ, d acu d ṛṛay-is? Tanemmirt a weltma, qqim-d akka yid-neɣ, ssawal n ṛṛadyu, nemmeslay-d ɣef temsalt-agi, Ccix. Nekkini nniɣ-d cwiya, Ccix Lḥaǧ yenna-d cwiya. Ad nernu cwiya, ad nernu cwiya, ad nernu lḥaǧ cwiya. Yak lḥaqiqa nekkni nenna-d tamsalt-agi d tamsalt n lɣib. Lɣib, yeɛni nekkni numen belli tella, parce que tella. Ulac win i iɛelmen yis, ulac win i iɛelmen s yis. Ala Ṛebbi sebḥanu, tagi d lɛaqida-nneɣ. Acḥal tagi tamezwarut, tis snat, lḥaǧa bɣa ad d-rnuɣ. Nnan-d tani la fin du monde 2000. Win yecfan akka yecfi 2000. Nnan-d tani les micro-ordinateurs ad ḥebsen, kullec ad yeḥbes, ad yuɣal 00, asmi yella 1999, donc, yeɛni aṭas n, yeɛni yuzzel wawal. Tagi dagi la tekra, tura ad d-nernu ḥaǧa nniḍen. Llant aṭas n meqqaren les sectes. Yeɛni kra n lfiraq akkagi i yellan di ddyanat nniḍen, ɛla kulli ḥal, ama d-iniḍ di, yeɛni, ddyana n lmasiḥiya neɣ kada, i d-ixeddmen kul merra. Mi yekfa ad d-heggin, tura mi yekfa 2012-agi, ad d-heggin i 2020. Wasmi ad iɛeddi, acu d-inin, akken twalaḍ nekkni la nettẓalla kada, tagi ur tengir ara. Mbeɛd ad d-heggin, yella akka, tagi, yeɛni, win yeɣran cwiya ddyanat akkagi, tella, llan wigad i yettinin daymen si deffir akkagi n lxuf, i wakken ma d zenzen kan kra n lumuṛ, ima, yeɛni, lerbaḥ, nekkni nettamen-as tagi, tagi d lxurafat, d lxurafat, d lǧehl, u nettamen-as lecɣal-agi, u amek i s-nessiwen, inna-s ad twaliḍ ddkeṛ d lǧemɛa, ula kra n même lǧemɛa, nnan-ak yaxi ad tenger ddunit di lǧemɛa, s lǧemɛa. Tura subḥan Allah, wa nettru-d même zeɛma lɛaqida-nneɣ nekkni. Nnan-d yeɛni ass lǧemɛa, ad tenger, atan yeɣli-d deg wass lǧemɛa. Yeɛni swaswa kan. Ay nekkni nenna-d belli timsalin-agi d timsalin ala Ṛebbi sebḥanu i yeẓran. لا يعلمها إلا الله. Ala Ṛebbi sebḥanu. Alammi Ṛṛasul yenna-d: لو أعلم, yeɛni lqiyama-agi, لاستكثرت من الخير. Tini ad farṣeɣ lxir aṭas uqbel ad inger ass-nni aneggaru, xaṭer ẓriɣ. Walakin Ṛebbi, yeɛni, لا يجليها, amek i d-yenna Lqur'an Lkarim, لا يجليها, ur tt-id-yettwali ara i ḥetta yiwen. I wakken medden, yesmus nekkes lxuf. Tura tawa lxuf-agi d-nenna yakk tura, d wagi d ssebba-ines, axaṭer medden uɣalen ttamnen, fa iruḥ liman-nni nneɣ nekkni. Walakin liman-nneɣ nekkni, ur nettamen ara s lxurafat-agi kulli, wala rubbama lḥaǧa d-yernu lḥaǧa fell-as. Ulac aṭas ɣef wagi, walakin win i d-yeddan deg wawal Ṛebbi, ولا يعلم الغيب إلا الله. Tamsalt-agi, lɣib yesteɛter s Sidi Ṛebbi sebḥanu iman-is, ur tt-yeḥṣa ḥedd, yerna akken i zwar seg di tameslayt, llant lɛalamat timecṭaḥ-agi ur d-banent ara aṭas deg-sent, yawi-k timeqqranin. Anda Sidna Ɛisa, anda Ddabani, anda Lmasiḥ Ddeǧǧal, anda aṭas leḥwal akken ay yeḍrun qbel ad tqum ssaɛa. Yerna ad d-iniɣ, wagi i d-yennan ayagi, i d-yewwin lfikra-yagi, d widak i tt-yettṛewwiǧen, i tt-yesselḥayen, wallah ma budden i lbacariya lxir. Dagi ad d-binen belli d imcerriyen, bɣan tura imeqqranen ur zemreɣ ad teṭṭa, mi ttḍurrun mliḥ arrac imecṭaḥ, ticki ṭṭafaren, yerna teḥṣu d tikin. Ass-n, yeɛni, c'est un complot, ussan-agi i d-sɛedday les films n le cataclysme, ayen taqerḥet uqerruy, bac ad rwin akk ddunit. Ad ssiyin, nuni ssiyin tura ma zemren ad rwin akk, ad skaren ccwal i ddunit akk s ḥwaǧ am tagni. Yeɛni, aytmaten-nneɣ, ass lǧemɛa, xedmet imensi lɛali, ayen tferḥet bien, bien, aḥṣu d ass n ssebt, lǧemɛa, lhedṛa d iḍ-nni yeqqaren akken ad yeḍru, ass n ssebt ad kkrem, ncallah, bien, bien, yerna ass-nni balak, ncallah, d ass ad d-yawi lbaraka akter n wussan iɛeddan, ayagi, awi-d kan, akken i yella lmatel ɣur-neɣ, اعمل لدنياك كأنك تعيش أبدا, xdem i ddunit-ik am akken ad teddreḍ lebda, واعمل لآخرتك كأنك تموت غدا. Da laxert-ik, ttḥebbiṛ-as yal teswiɛt, s wayagi neɣ s wayen nniḍen. والله أعلم. Tɛeṭṭleḍ ɣef Nura. Nura, ṣbaḥ lxir. Axir fell-awen. Axir d rrbeḥ a weltma, seqsi-yi. Axir fell-awen a ccix. Merḥba yes-m a weltma. Axir. Alors, sɛiɣ, ulac uɣilif, sɛiɣ sin iseqsiyen. Ulac uɣilif. Aql-ik mesrid deg Ccix Ṣayib. Alors, nekkini leḥḥuɣ ɣer lexla. Leḥḥuɣ ɣer lexla, nettsefras nekk d weltma, ttaṭṭafeɣ lɛaṣer dinna, ad nettali, yebɛed lḥal d asif. Alors, nettali tameddit, i d-nettali, tettaṭṭaf-iyi lɛaṣer, isem-is, ṭṭhur akked lɛaṣer. Tettaṭṭaf-iyi dinna, zemreɣ ad ẓẓalleɣ dinna. Akked ssual nniḍen, ɣef letniyen d lexmis, ur zmireɣ ara ad uẓumeɣ letniyen, est-ce que zemreɣ ad uẓumeɣ les jours nniḍen? Akka d-iniɣ neɣ tlata, neɣ larebɛa, neɣ lǧemɛa, est-ce que zemreɣ neɣ arma s wussan-agi nniḍen? Tfehmeḍ iseqsiyen-im a weltma, tanemmirt, qqim dagi yid-neɣ s ttawil n ṛṛadyu. Ccix Saɛid. Weltma-tneɣ-agi, ad tt-ibarek Ṛebbi, a mmi, i lexla ur tettu ara taẓallit-is, tezmer ad tẓall. Akken i d-nenna kra lweqt akkenni, tamḥaremt-im i d lximar, taqendurt-im i d lḥiǧab, yerna ad tt-id-nini ad s-nettɛawad. Llibas ccerɛi-nneɣ nekkni dagi, timeḥremt, ad tester kan tamgerṭ-is, ad tester iɣallen-is, ad tqendurt-is. Am akken i sɛan anda d lburka, sɛan ččadur, sɛan ssiṭa, nekkni nesɛa taqendurt, timeḥremt, tester yerna d lḥiǧab. Tezmer ad taɣ luḍu dinna, xfifen, ad tẓall dinna. Ma yella tugad, tura zeɛma qbel ṭṭhur i tettruḥ, neɣ baɛd ṭṭhur i tettruḥ, ad tẓall deg uxxam-is, ṭṭhur, ad tejmeɛ ṭṭhur d lɛaṣer, ma d-tuɣal baɛd lmeɣreb, ad tejmeɛ, jemɛ teqdim. Neɣ ma ulac, ad tẓall dinna. Dinna ay axir, ad tḥusseḍ mliḥ lxucuɛ, lexla, mliḥ ad d-yers fell-am yiwet ṛṛeḥma Ṛebbi, dinna balak taẓallit-nni ma iqbel-am-tt Ṛebbi, ad kem-tekcem lǧennet bi'idnillahi taɛala. Yella tuẓumin-agi, netta tuẓumin n letnin d lexmis d ssunna. Ḥaǧa d ttwab zzyada ɣef wayen d-iferḍ Remḍan. Tura ma yella ur s-yefki ara, llan ayyam lbiḍ, wis 13, wis 14, wis 15 n yechur n yinselmen, tezmer ad tuẓum ɛendek bakk, ur txeddem ara lǧemɛa weḥd-s, neɣ ssebt weḥd-s, neɣ lḥedd weḥd-s. Ad tt-id-tezwir s yiwen wass, neɣ ad tessegri s yiwen wass, u ad ibarek Ṛebbi, ncallah ur tettu ara tecka tuẓum akken ad ɣ-tedɛu s lxir, ad ɣ-itebbet Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Ad neṭṭef asiwel nniḍen, ula 26 22 41 44. Yazid, ṣbaḥ lxir. Yazid, ṣbaḥ lxir a gma. Axir ma. Merḥba yes-k. Aseqsi-ik a gma. نعم، بس في ركعة تحية المسجد المغرب، ما مش قبل المغرب الجماعة. ولكن تظل من الأذان، الشيخ، أذان المغرب، لأن ياخذ مع تحية المسجد، الله لا، أفكار ما نظل المغرب، أنا نظل في ذاك. لما خاصة نظل قبل المغرب، قال العصر المغرب تهضر. Nekk d aseqsi-ik a gma. Tanemmirt. Qqim dagi yid-neɣ s ttawil n ṛṛadyu, Ccix Burbiya. Taḥiyat lmesjid. Naɛam, taḥiyat lmesjid-agi, mi d-yefka-d, yeɛni, swaswa, amek i qqaren tigi, yefhem belli yella lxilaf di temsalt-agi, yeɛni, gar, afagi, la, ɣef taḥiyat lmesjid, uqbel lmeɣreb, ma tkecmeḍ ɣer lǧameɛ. L'imam Malik, ntabaɛ nekkni, yeqqar-d, yewwi lḥadit iṣeḥḥan, nnbi ucbiḥ, لا صلاة بعد العصر حتى تغرب الشمس. Netta yenna-d ulac taẓallit, yeɛni ula d taḥiyat lmesjid-agi ulac-itt. Yakk nnafila ulac. Akka i d-yeqqar wagi d ṛṛay n Imam Malik. Ɣef annect-agi imɣaren-nneɣ, illa ɛmer twaliḍ ikcem, yeɛni uqbel lmeɣreb ad iẓẓal, ad yeqqim mubacaratan. Akka i iruḥ, yeɛni pendant 14 siècles. Akka. Imɣaren ur ttẓallan ara taḥiyat lmesjid-agi ma kecmen uqbel lmeɣreb. Ad qqimen mubacaratan. Wwin ṛṛay n Imam Malik iṣeḥḥa, axaṭer-nni yesɛa ddalil. وهو حديث الرسول صلى الله عليه وسلم: لا صلاة بعد العصر حتى تغرب الشمس. Ulac taẓallit après taẓallit n lɛaṣer alamma yeɣli yiṭij. Acu taẓallit yellan? Lferḍ. Ur iẓul ara lɛaṣer, ad tt-iẓẓal. Ur iẓul ara ṭṭhur, ad tt-iẓẓal. Yusa-d tilmid n Imam Malik, yewwi-d ṛṛay nniḍen. Wagi atan tura, lḥemdullah, l'umma tura tuɣal ad tefhem belli llan kra n ṛṛayat yextalfen. L'imam Ccafiɛi yenna-d tagi n ṣṣeḥ, lḥadit-agi yella, mi yella lḥadit d-iqqaren ma tkecmeḍ ar lǧameɛ ur tettɣimiḍ ara arma tẓalleḍ snat n taḥiyat lmesjid. Yenna-d ṣafi, lḥadit-agi yeɣleb lḥadit-nni nniḍen, ṣafi, maɛlic ad t-iẓẓal yiwen ula ma yella beɛd lɛaṣer. Ɣef annect-agi tamsalt tewseɛ, win yewwin s ṛṛay, yeɛni, l'imam Malik d win lmeḥfuḍ-a n win kun, axaṭer n ṛṛay iṣeḥḥan tani, yesɛa ddalil-ines, ur tt-ittẓalla ara, maɛlic, ur yesɛi ara ddnub deg wannect-agi, yeɛni, ur ixalef ara lḥadit-nni nniḍen, anda i d-yenna Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ma tkecmeḍ ɣer lǧameɛ, ur tettɣimiḍ ara ma teẓẓalleḍ rkaɛtin, ur ixalef ara annect-agi. Ma yella d yiwen yebɣan ad yawi ṛṛay-agi n l'imam Ccafiɛi, d tilmid, ɛla kulli ḥal, l'imam Malik, mačči d ayen kan. Ad iruḥ ad iṭṭef yiwen umkan akka, ur ilaq ara ad iḍfer deg wiyaḍ nniḍen. Xaṣṣatan imɣaren, teẓriḍ tama-s, llan kra xaṭer ad iruḥ ad tt-iẓẓal tama n medden, iwakken ad d-iwali belli wagi d ṛṛay iṣeḥḥan. Netta mačči am ḥaǧa d ṛṛay iṣeḥḥan. Llan sin ṛṛayat, wagi ad iruḥ ad iṭṭef ccuka ɣef iman-is, ad tt-iẓẓal ulac aɣilif deg-s. Wallahu aɛlam. Ad d-rnuɣ awal seg-i. Ulac aɣilif, Ccix Saɛid. D ṣṣeḥ, d timsal i yetqellqen aṭas, xaṣṣatan imeqqranen-nneɣ, imɣaren-nneɣ, ad twalin nutni wwin lɛada belli ulac snat rrekɛat, ulac snat rrekɛat, ticki l'imam sur lmenber. Llan kra lɛibad, Allah ɣaleb, xalef tuɛref, acu ara k-iniɣ, mačči d, muc muqtaniɛ, d aɛaned i yettɛanad wiyaḍ. Tura ad ǧǧeɣ l'imam Malik, imam dar lhijra, lɛam ahl Madina, yeɛtaber mathabet lḥadit lmutawatir, ad ǧǧeɣ wayagi, yerna werten ɣur-sen ddin di lɣram akken d lɛada, ad ǧǧeɣ, ad ṭṭafareɣ yiwen tura, anda i t-id-yewwi ṛṛay-agi, rnu-yas tagi xutbet lǧumuɛa, ad yili l'imam yettxeṭṭib sufella lmenber, ad d-yekker win ad d-yini snat rrekɛat. Ad yezger imegṛaḍ, ad yeɛfes i wagi, ad ama yewweḍ remḍiq anda, tagi d tamezwarut. Walakin ad neṣḥeɣ aytmaten-agi. Llant snat rrekɛat, d lɛali-tent mliḥ, mliḥ. Ad iḥers yiwet fell-asent. Ticki ad d-yekker akken ad 2 n yiḍ, 2:30, 3, tidak-nni d rrekɛat i yesɛan lbenna, i yesɛan ttwab d ameqqran. Ama nettnaɣ ɣef snat rrekɛat-agi qbel ayennat, xaṭi, ay aytmaten, mačči d ayen ad d-yawin lewqam gar imẓilla n yiwen lǧameɛ. Ad neṭṭef asiwel aneggaru i wass-agi n lexmis. Maǧid, ṣbaḥ lxir. Maǧid? Allô? Ṣbaḥ lxir a gma, seqsi-yi. Allô, salam ɛlikum. Ɛlikum salam wa rahmatullah. Sɛiɣ kan yiwen useqsi i ccix, aseqsi amecṭuḥ. Ulac uɣilif, aql-ik srid. Tẓallit akked lefjer, ttwaliɣ llan wid tt-ittẓallan akked tẓallit n ṣṣbeḥ, ɣef 9 neɣ 10, ssexlaḍen-tt, sdukkulen-tt yid-s. Ur ẓriɣ ara est-ce que tzemreḍ ad tessewxeḍ akka arma d 9 neɣ xaṭer llan wid yettakin ara ṣṣbeḥ. Alors, ad tkemmel ad takkin ara ṣṣbeḥ. Tanemmirt, Maǧid. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ccix Ṣayeb. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, gma-tneɣ Maǧid, tesɛiḍ lḥeqq aṭas, imi mxalaf tmuɣli temsalt-agi-nni, mačči gar lɛulama, gar lɛamma nnas, wa yeqqar ma yella ur d-tekkireḍ ara zik, ad tẓalleḍ kan ṣṣbeḥ, mbeɛd lefjer-nni wexxer-it, eǧǧ-it beɛd ayennat, netta akken i d-tezwar zgelli ameslay, إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Ṛebbi yefreḍ-itt-id, ad tẓalleḍ, yefreḍ taẓallit, yefreḍ lweqt anda ma tẓalleḍ ṣṣbeḥ, iban lweqt-is. Win i d-yekkren ar tikkelt, snat, iɣleb-it naddam. Bṣeḥ ad tuɣal, ad s-tuɣal d ssunna, ad d-yettkker ɣef 10, ɣef 11, ɣef 8, bac ad iẓall lweqt-nni n lefjer, zeɛma akken lefjer qrib ad yuɣal ṭṭhur imir. Yerna tura, tzemreḍ tura ad d-tekkreḍ ɣef 7, 7:10, tẓalleḍ, ilaq-ak lweqt-is. Wa ḍraf ur nebded, tawḍeḍ ma qrib 4 n ṣṣbeḥ, 4:30 bac ad iṣbeḥ. Netta nnafila, izmer yiwen ad d-yekker ad iẓall ṣṣbeḥ. Mbeɛd, neɣ ad yaweḍ ṣṣbeḥ i lǧameɛ, ad ttẓallan ṣṣbeḥ, imir ur ilaq ad iẓall lefjer, ama yuli wass, ama yewweḍ lweqt n ṭṭeḥḥa. Tina d ṣṣeḥ, mi taẓallit deg uxxam-is, yerra-k yuli wass dayen. Ad iẓall lefjer normal, ad iẓall ṣṣbeḥ deffir-is. Dagi, ad yeḥreṣ, ad yettẓalla xerṣum lbaraka, taẓallit lefjer, mačči d ayen izmer ad yefk yiwen afus deg-s, yerna ticki yebdu yiwen ass-is s tẓallit n lefjer i lweqt-is, d rrbeḥ kan i d-yessas iman-is, gma-tneɣ-agi, ma d abrid ad tẓalla di lweqt-is, yerna wagi ɣef 9:10, gar-ak tewweḍ 9:10, ẓall-itent, muhim ẓall-itent u xlaṣ, u ncallah Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala ad k-yekteb ttwab. Ncallah, Ccix Ṣayeb Muḥend Yidir, tanemmirt tameqqrant, Ccix Ṣayeb Muḥend Yidir, Ccix Burbi Ɛebderreḥman, mi d-yerran akka ɣef iseqsiyen-nwen, tanemmirt tameqqrant i d-teslim akken ur d-iqqimen akka. Ttɛad yid-wen di tedwilt tacerɛit n ddin, ddurt i d-iteddun, ass lexmis ncallah, si 11 alammi d 12 n wass. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا الصلاة والسلام عليك يا سيدي، عليك يا سيدي، عليك يا سيدي، عليك يا سيد الأولين.